Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Marc 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Rohingya dicáhara óiye. Maramari de duniyai bekkún solér de, onorá dekór, fúnor. Tóile hás gorí Borma Mogoré maredde yían añára, Bormaye Bormaye hoijja bazadde yían añára. Maincé keén kúci hoó zani, Allaye, Allaye, Allar azab deri nái de yían ehsas gorí faron, yíano bicí dhoóñr hotá. Aijja bicí zoruri, ide point ókkol asé. Toi bicí Allar kudurotoré ehsas gorí faron, yían bicí dhoóñr hotá, fottí zonor demakot dóribo. Cisín ehsas gorí faron Allar kudurot de tálla. Moge musolmanoré maijjé, Moge át bukottiyóre sai táikke. No mare de íne. Moge musolmanoré haçer, Bormaye no buli hoi juab der. Military musolmanoré genocide gorer, nosol kuci gorer, Bormar part ókkole no buli hoiyóre kobul no gorer. Aijja zaga yíanot mazé ankarib 2025 August hotó din óiye, 2012. Entezaror fol Rohingya báiyain ókkol beci miça de, cún cúinna miça. Aijja hotó din óiye, 2012. Híantu hísab goríyore sailé 25 August 2017, aijja 2021 or mazé Allar gozzob, Allar laánot tarár uore aigiyói. Koume koume maramari don, koumoré koume maron, yáttu baró dhoóñr gozzob, zominor mazé yáttu baró dhoóñr gozzob ói no fare. Yíanoré hoóde, átiyar ola ókkole, bonduk ola ókkole, am maincóre maron, maron mane genocide goron en hoóde, yíanoré hoóde. Tóile Rohingyaye te bisar diyóre ekkán thái óile faiyí añára. Duniyair maincór muúntu Allaye de asé añáráre tulí loiyé. Alhamdulillah, alhamdulillah, sóida foriyóre Allattú aró maiggó, ya Allah, oini ar no home fán. Oini ar no home fán, Allah, tui oin Bormar bútore ziín oin zoler, iínoré homai no dis. Ziíne añárar nosol hótom gorí félaiyé. Ziíne añáráre burai goitté goitté, burai goitté goitté añárar Islamor dórmottú lotá cúru goríyore izzot foijjonto kessú no raké. Ya Allah. Amin. Tóile añára ek moiggáye hoódde, ikká gorí saái baade hoóde Bormáre, Bormáye maredde, dóredde, haçedde, bicí perecani ladde. Ikká fíriyore hoódde Rohingya yían accedde, yáttu baró duk lager. Añár koume koume maramari diyé de yían honó duk no lager engorí, koume koume maramari diyé. Kintu de Rohingya yían accedde yían bicí duk lager de. Iín hodún tolo foijja, nise foijja, hodún de asé niroc koum. Aijja en tuangor zomidari koume koume maramari de, ezzon loi ezzon fán ói zargói, ei niroc koume kena asé eren hoiyóre perecani gorédde. Ei kiccú kiccú maincé buzí aiyér, kiccú kiccú Mog ókkole buzí aiyér. Toi tará buzí ailé ki óibo? Leitta buzíyore honó faida nái, zomijja buzá foribó de. Leitta buzí honó faida nái. Zomidaijjattú buzá foribó de. Zattú ana asé, pawar asé, ofis asé, adalot asé, zattú pawar asé, ítattú buzá foribó de. Leittattú buzí honó faida nái. Leittar awaz bicí cóñço. Ehón aijjó buzédde leittaye. Zeéñtte zomidaijja buzíbo, héeñtte buzá zaibó de, buijjé de yíanot faa zaibó. Baki raká aziyar pointor modde bicí dhoóñr dhoóñr cis ókkol asé, ziyán óilde ki Rohingyattú, Rohingya buddí sára mikká óiyore boói roiyé de, Rohingyattú ehón tulí dóronor alamot. 82-r kanun zibá asé, zibáye añára naingensa boni nofarir en hoór kiyé, thairensa boni nofarir en hoór kiyé, thairensa de nodibó. 1824-or age aiccé dé óile, hítararé thairensa diya zaibou dé. Te eçé thairensá hodúnoré, naingensó nodibóu, thairensó nodibóu. Ziín háñt salicór baade giyé. Ziín salic háñtor baade giyé, Bormá azad ói baade giyé, yá azad óibar ek bosór dui bosór age giyé, hítararé naingensó nodibóu, thairensó nodibóu. Hítarallá ódode banaiyé, embesi tembesi banaiyé din lainor mazé rakíbou. Zaráre dibou de, 1700, 1824or age giyé de hítararé dibou. Thairensá dibou. Héinla manúic proof fadde óile, proof hone? Ze girós hítare de asé bisarer, ze de asé najayes, híte girós boni boiri. Kiyólla? Aññí alcí gorónor zoriya. Te hétolla añáráre kanun honnúaye mari félaiyé, 82r kanun zibá asé híbaye mari félaiyé. Toi 82r kanun banaiyé de honnúa loi, zibá niki Rakkainor state asé. Rakkain ókkole Arkan state ottu Rakkain state zibá banaiyé, tóile híbaye añáráre mast kual hái diyé. Añáráttu kissú kissú zagat mazé iín beca beci lekonor zorurot asé. Taráttu state hári loi felon añárar. Chance pe chance añára faiyí de ottót. Añárar háilla ge hoitó, Mok baade yó aró 8, 10, 15 zat asé Arkanot. Toi ítarar háilla ge ke state to, state yián añárar asé de no ne, añárar namot tó aá foribó. Noggúr mazé ze nam asé furan, nam yíanot mazé loi za don. Híanot mazé zodi añára zai faridde óile, agor furan namot mazé añára foóñsi faridde óile ba, añára de asé zaga híanor naingensa thairensá girós boni faridde, Mok zendila boner, oinno koum zendila boner, añára yíanot boni de. Yá state ekkán sira gorí diyé, tuáñr namor mazé registry gorí diyé górgan. Añár namor mazé górgan registry gorí diyé, eçé honikiyór hók nai ar. Rakkain state en hoódde. Hétolla añáráttu e diyán pointor uore zaga bor zaga lekonor beci zorurot asé. Ekkán Rakkain state hári don, Arkan state ot zon goi. Ekkán 82, 1982, 1982or kanun zibá asé, ibáre fiyák gorí felon. Ibáre fiyák gorí felon. Añárattú zodi honikiyé stand up gorer en hoilé, 82r kanunoré fiyák goríbolla, Rakkain state ziyán asé yíanoré Arkan state banaibólla. E din yíanolla bóli honomikká zodi añáráttu election, election hó, nauzubillah, honokittú zodi orotal gorá fore, stand up gorá fore, toi yíanor uore goríle háribo de. Rakkain state bodolo, Arkan state gorí do, 82r kanun zibá asé, Rohingyallá UBD banaiyé dé, UBD ibáre bodolo, iínolla stand up goró. Zodi faro dóile. Kiyólla, añáráttu ekkán, añára kiyólla 10 zone óil faldar faldar, boilo faldaile óibo né, moil faldai no fare. Óil faldaile, ek kuñçatte ar kuñça zai fore goi, dai ore fal mari ore, moil faldaile óilor gadat. Moilla mas zodi fal de, óil masor galot gole de. Te hétolla óil faldar faldar, boil faldar no fare. Decóitta thiañ zam mari ore bukor sam erai feler, dimokrasi tuar de, héçe de dimokrasi yó nai. Héçe dimakresi. Dimakresi mani añár kresi soledde. NLD r kresi soledde. NLD dimokrasi soledde, NLD dimokrasi. Héçe national dimokrasi soledde no. Duniyai thíyar mazé zendilla dimokrasi soler insaniyotor, híba soledde no. Tóile híballá Rohingyatti tinol dahónor honókkan hók no bone. Zará dahór hítara dase, dahór de yían dase, bekazorot mazé cómoi borbad goródde bóli óre buzá za. Hétolla híyan no gorí Rohingyaye. Honnán ziyán niki, dase, horotal gorór, tinol daháiyoré cómoi bangór, endilla oinno oinno ham ókkol aró boóut asé, zinor mazé rasta hañsat zai mati WhatsApp-ot mazé hín goríbollái, honomikká dase, statement dor, honomikká mainúcoré dhaki hotábattára hoór, zinor babote tinoillar sistemor uore zin goríbolla, hín no goríyoré zodi añára yián gorídde óile, añárálla goríbar chance de. Uin gorón mani óiye de, hódode, Aung San Suu Kyi no de. Aung San Suu Kyi r bonno ziyán asé, íbar dimokrasi, yíanor mazé sáñt don. Eçé yían baade honókkan guñça koumottí rasta nái, yar baade no zodi beci hotá aró bútore asé, nizor thaim ziyán asé, yían borbad óibo, fúniyoré faida óibo de yían beci, lekin maincótti cómo hom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.